Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Килте те кӗнекепе. Тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем скайп урлӑ пӗлӳ пухаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн сӳнми таланчӗ мухтавлӑ композиторӑн Анисим Асламасӑн тӑванӗсемпе Шупашкарта ӑшӑ тӗлпулу иртрӗ. Сывӑ ӳтре, сывӑ чун. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 35-мӗш хут республика ҫыннисене пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Ҫак уйӑхран нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче паспорт тата водитель удостоверенине илме май пур. Пӗтӗмӗшле электронлӑ правительство мӗнле ӗҫленине ведомство тата министерство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗсен 60 процентне электронлӑ майпа памалла. Ҫитес ҫулсенче ҫак кӑтарту тата та ӳсӗ. Ку хут документсене вӑрах упрама та май парӗ, ҫынсене те самай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Документсене хӑвӑртрах илме пулӑшӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра пурӑнакан халӑхӑн ҫурри электронлӑ правительствӑпа усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫак хисеп тата 10% ӳсмелле. Александр Иванов шучӗпе пурнӑҫлама май килӗ, мӗншӗн тесен электронлӑ пулӑшу мелӗсен шучӗ те ӳссе пырать. Анчах ҫав-ҫавах ҫынсене кун пек майсем пуррине ӑнлантармалла. Электронлӑ правительство сайтӗнче ӗҫлеме хӑнӑхтармалла. Районсенче ку енӗпе кӑтарту пӗр пек мар. Элӗк районӗнче халӑхӑн 35 проценчӗ интернет урлӑ пулӑшу илнӗ пулсан Хӗрлӗ Чутайӗнче 20, Улатӑр, Канаш, Патӑрьел тата Йӗпреҫ районӗсенче кӑтарту чи пӗчӗкки. Кӑҫал хӗллехи вӑхӑтра республикӑра сӗте пӗлтӗрхинчен 20-30% хаклӑрах хакпа пуҫтарнӑ. Паян сивӗтнӗ чӗртавара предприятисенчен 25 тенкӗ те 80 пуспа, халӑхран 22 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Кун пирки Агроинноваци предприяти пӗлтерет. Иртнӗ ҫул Раҫҫейре 7 миллион тонна сӗт ҫитмен, халӗ те лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнман. Шӑпах ҫакӑ чӗртавар хакне палӑртать те. Анчах вӑл ытларах чухне ҫут ҫанталӑк вӑхӑтӗнчен нумай килет. Халӗ шӑпах пӑруламалли вӑхӑт, ҫавӑнпа сӗт сахал. Типӗ пуҫланнӑ май заводсем ӑна сахалрах туянма пуҫлӗҫ, хак чакма пултарӗ. Унччен Ҫӗнӗ ҫул каникулӗ вӑхӑтӗнче те хаксем улшӑнни палӑрнӑ, кӑҫал ҫав шайрах юлнӑ. Республикӑри тирпейлекен предприятисем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян та сӗт ҫителӗксӗр. Ҫав вӑхӑтрах ӑна 30% таран республика тулашне илсе тухса тирпейлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑвашкабель предприятин тӗп директорӗпе Игорь Кортуновпа тӗл пулчӗ. Завод кӑларакан таварсен пысӑк пайне хӳтӗлев промышленноҫӗ валли хатӗрлеҫҫӗ. Производствӑна та ҫулсерен ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. 2016 ҫулта тӗслӗхрен тупӑш 840 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кунта 800 ытла ҫын вӑй хурать. Предприяти ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, рабочисем ҫитмеҫҫӗ. Паян 50 ытла ваканси пур. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем ҫул тунине хирӗҫ. Ҫакӑ ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансене кансӗрлет теҫҫӗ вӗсем. Строительсем вӑл вӑхӑтлӑха ҫеҫ теҫҫӗ пулин те ҫынсем ӗненмеҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак ҫул Трактор тӑвакансен проспектне тухать. Вӑл пӗр еннелле ҫеҫ. Унпа ҫывӑхри сакӑр ҫуртра пурӑнакансем куллен усӑ кураҫҫӗ. Тӑхӑр ҫул каялла сарнӑскер кивелнӗ. Строительство компанийӗ ҫула икӗ йӑрӑмлӑ тӑвасшӑн. Вӑхӑтлӑха Солнечный микрорайонпа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫуртсене 250 хваттер хуҫи пурӑнма кӗрӗ. Вӗсене валли хулана тухса ҫӳреме хальлӗхе ҫул ҫук. Анчах ҫакӑ Трактор тӑвакансен проспекчӗпе ҫул ҫывӑхӗнче пурӑнакансене килӗшмест. Вӗсем йышӑнӑва хирӗҫ алӑ пуснӑ. Пирӗн ҫул ахаль те питӗ хӗсӗк. Пӗтӗм микрорайона ҫул ҫавӑн чухлӗ машин пирӗн урлӑ ҫӳрени пире пачах та килӗшмест. Кунта ҫул сарлакӑшӗ питӗ начар. Ачисем те, машинисем те сакӑр ҫурт машин, сакӑр ҫурт халӑхӗ пӗтӗмпе ҫак ҫул витӗр тухаҫҫӗ. Пурте пӗр-пӗрне кансӗрлеҫҫӗ. Юнашарах кунта мӗн 58 домӑн мӗн пур ай калаймас детский площадка. Ача-пӑча выляма тухрӗ пулсан, мечӗк кусса карӗ пулсан, хӑҫса лекет. А ҫул турӑҫ пулсан, машинӑна нумайланаҫ. Строительство компанийӗ вӑхӑтлӑ ҫул тунӑ май ҫӗнӗ бульвар проектне хатӗрлет. 2018 ҫулта вӑл Пролетарипе Асламас урамӗсене ҫыхӑнтарӗ, пӗтӗм микрорайона тӗп ҫул ҫине тухма май парӗ. Вӑхӑтлӑ ҫул тӑрӑх ҫӳрекен транспорт шучӗ самай чакӗ, шантараҫҫӗ строительсем. Кивӗ ҫул тӑрӑх 20 ҫул транспорт та, ҫынсем те ҫӳреҫҫӗ. Уйӑрнӑ лаптӑкра тума палӑртнӑ ӗҫсене эпир тӑвӑпӑр. Енчен те ҫынсене вырӑн ҫителӗксӗр пулсан эпир проекта улшӑнусем кӗртӗпӗр. Ҫӗнӗ бульварпа вара ҫӗкленекен ҫуртсене килекен халӑх ҫеҫ мар, ҫывӑхри трактор тӑвакансен проспекчӗн 50-70-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те малашне усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Филатова, Олег Якимов. Кӑҫал тӗп хулара 7000 яхӑн ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ӳсӗм юлашки икӗ ҫулта 17%. Кун пирки тунтикунсерен Шупашкар администрацийӗнче ирттерекен ларура вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров пӗлтерчӗ. Тӗп хулари 59-мӗш, 61-мӗш шкулсенче, иккӗмӗш тата тӑваттӑмӗш гимназисенче заявленисем нумай. Ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма классемпе филиалсем уҫӗҫ е ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк ыйтса ҫывӑхри шкула куҫарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ачине ку е вӑл шкула вырнаҫтарас тесе тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем патне вӑхӑтлӑха пропискӑна тӑрать. Хӑш-пӗр хваттерте 7-8 ача таранах пуҫтарӑнса кайнӑ. Халӗ ҫак адрессемпе Шалти ӗҫсен министерствипе прокуратура тӗрӗслев ирттерӗ. Чирлени вӗренме чӑрмантармалла мар. Республикӑра вирус инфекцийӗсем анлӑ сарӑлнӑран тӗп хулари 5 шкула вӑхӑтлӑха ӗҫлеме чарнӑ. Апла пулин те Шупашкарти 4-мӗш гимназире пӗлӳ пухакансем килте ларсах вӗрентӳ программине тишкереҫҫӗ. Уроксем кунта интерактивлӑ майпа скайп урлӑ иртеҫҫӗ. Уяв кунӗ мар пулин те классемпе коридорсенче пушах. 4-мӗш гимназире вӗренекенсем кунта эрнене яхӑн килмеҫҫӗ. Анчах та уроксем пирки те вӗсем манмаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ Алевтина Филиппова гимназире ачасем вӑхӑтлӑха ҫуккине пӑхмасӑр кашни кунах ӗҫе ҫӳрет. Гимназистсемпе вӑл интернет урлӑ тӗл пулса калаҫать. Hi, Ilya. How are you doing? Are you okay? I can see. Okay. Илья Авксентьев гимназире 11-мӗш класра вӗренет. Кӑҫал вӑл акӑлчан чӗлхипе экзамен тытать. Ҫавӑнпа та уроксене сиктерме юраманнине ҫав тери лайӑх пӗлет. Паян вара информаци технологийӗсем анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра килтенех вӗрентекенпе ҫыхӑнма пулать. Время сейчас. Вӑхӑт ҫав тери сахал, ҫавӑнпа та кашни минута, ҫеккунта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшатпӑр. Часах патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалла. Хушма занятисем иртни вара пире аталанма ҫеҫ пулӑшаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхипе ҫеҫ мар, ытти предметсемпе те кунта занятисем татти-сыпписӗр иртеҫҫӗ. Вырӑс литературипе тӗслӗхрен 11-мӗш классем вӗрентӳ программипе килӗшӳллӗн Шолоховӑн «Лӑпкӑ Дон» романне тишкереҫҫӗ. Занятисем пирӗн тӗрлӗрен иртеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ачасем темиҫен пуҫтарӑнаҫҫӗ, ытларах чухне пӗрерӗн кашни ачапа уйрӑм ирттеретпӗр. Скайппа ҫеҫ ҫыхӑнмастпӑр, ытти социаллӑ сетьсемпе те усӑ куратпӑр. Сӑмахран, ВКонтакте сайтра кашни класӑн хӑйӗн ушкӑнӗ пур. Кунта ачасем пӗр-пӗринпе акӑлчанла ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Килти ӗҫсем ҫинчен те Алевтина Филиппова гимназистсене сайтрах пӗлтерет. Нумай ачасем чирлени пирки пирӗн гимназире вӑхӑтлӑха вӗренӳ процесне чарма тиврӗ. Ҫичӗ куна. Вӗренӳ процесне чарнине пӑхмасӑрах сывӑ ачасемпе пирӗн учительсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ыран 12 класс вӗренме пуҫлать. Вара 15-мӗшӗнче гимнази хӑйӗн расписанийӗпе, хӑйӗн графикӗпе малалла ӗҫлеме пуҫлать. Учительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем вӑхӑтлӑха шкула ҫӳременни вӗрентӳ планне нимӗн чухлӗ те пӑсмӗ. Ҫуркуннехи те, ҫуллахи каникул та хӑй вӑхӑчӗпе килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Тӑван халӑх кӗвви ҫеммипе Европӑна ҫул уҫнӑ Анисим Асламас композитора фортепианопа оркестр валли ҫырнӑ чӑваш рапсодийӗпе палласа илеҫҫӗ. Вунӑ опера, балет, камитсемпе романссем, юрӑсем хайлама 60 ҫул халалланӑ вӑл. Юлашки сывлӑшӗ тухиччен кӗвве юрра парӑнса ӗҫленӗ. Тӑрӑшни кӑлӑха кайман, еткерне сыхӑ упракан ачисемпе мӑнукӗсем ун ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫулах композиторӑн тӑван тӑрӑхӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анисим Асламас тӗпкӗчӗсем тӗнчипе паллӑ кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисем, Чехире тӗпленсе ят-сума тивӗҫнӗ ентешсем хӑлхана пахалӑхлӑ кӗвӗ-ҫемӗпе кӑна ачашлама хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та интернет анлӑшӗнче ҫук, ахах-мерчен пек хаклӑ кӗвве-ҫемӗ итлес тесе тепӗр чухне ӗлӗкхиллех грампластинкӑсем ҫавӑрттараҫҫӗ. Юрать-ха ҫырса юлнӑ, пурне те мар пулсан та аслашшӗн чӗрине кӑтӑкланӑ кӗвве-ҫемме ҫулсем иртнине пӑхмасӑр итлеме май пур. Унтан сцена ҫинчен янраттарма та. Чехи, Швейцари, Германи, Испани, Япони сценисем ҫине тухсан куракансем вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсен концерчӗсен билечӗсене халӑх уйӑх маларах туянса пӗтерет. Пурпӗрех пуҫа каҫӑртмасӑр, чӑваша килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа ҫулленех аслашшӗн ҫӗрӗ ҫине таврӑнаҫҫӗ Алексей тата Антон Асламассем. Наци вулавӑшӗн. Муркашӗнче Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗн пуҫарулӑхӗпе йӗркеленнӗ тӗлпулусем ырӑ йӑлана кӗнӗ пулӑм. Малтанах ӑна Асламасен йӑх пуҫне халалланӑ пулсан, халӗ Мария Васильевна мӑшӑрӗпе Алексей ывӑлне асӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк каялла ҫӗре кӗнӗ. Чӑвашсен чӑнах та чӑн-чӑннипех юратнӑ паллӑ композиторӗ, классикӗ Анисим Васильевич Асламас паянхи кун та чӗрӗ. Кам тӑрӑшнипе-ха, паллах ӗнтӗ, унӑн тымарӗсем, тӗпкӗчӗсем, мӑнукӗсем, ачисем тӑрӑшнипе. Мӗн акан ҫавна выран текен каларӑш шӑпах Асламассем пирки. Анисим амӑшӗ Чемей пӑлхавӗн хастарӗ пулнӑ. Мария мӑшӑрӗ граждан вӑрҫин Фрунзе эшкерӗнчи салтак хӗрӗ. Анчах вӗсем иккӗшӗ те юрӑ-кӗвӗ тӗнчине суйласа илнӗ. Вӗренӳллӗ ашшӗ-амӑш ӗҫне тӑсаканӗсем Чехире тата Чӑвашра пурӑнаҫҫӗ. Хӗрӗсем Евгенипе Татьяна Шупашкарти Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗрентеҫҫӗ. Чехире композитор тата дирижер пек палӑрнӑ Алексей ывӑлӗн ачисем Алексей сӗрме купӑспа, Антон пианинопа каласа концертсем лартаҫҫӗ. Паянхи кунпа ҫырлахман пултарулӑх ҫыннисем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӗсене ӑнланма нумай шыв юхмалла ахӑртнех. Пушӑ кӗсьеллӗ, пуян чӗреллӗ пулнӑ Анисим Асламас ура лартакансенчен кулнӑ пек ун чухнех ҫырса хӑварнӑ: «Юрпа ҫӗнтертӗм вилӗме». Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев, Олег Цыпленков. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 35-мӗш хут республика ҫыннисене пӗр юхӑма пуҫтарчӗ. Кӑҫал районсемпе хуласенче йӗлтӗр сырса чупакансен шучӗ 60 пинпе танлашрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлакансене ҫанталӑк та хапӑлларӗ. Ҫавна курах-тӑр Шупашкар хулинче кӑна старта 14 пине яхӑн йӗлтӗрҫӗ тухрӗ. Кӑҫалхи чупу 2017-мӗш ҫул атте-анне ячӗпе иртнине уҫҫӑн кӑтартса пачӗ. Кил ӑшшине упракан ҫемьесем пурнӑҫ тӗревне таса сывлӑхлӑ ачасенче кураҫҫӗ-тӗр. Пӗчӗк те хӑвӑрт утӑмсемпе шӑпӑрлансем пурнӑҫри пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтараҫҫӗ. Ваттисене те пӑхан, ҫамрӑккисене те пӑхан, пӗчӗк ачасене пӑхан. Пурте питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа, куллисем питӗ хитре, питӗ ырӑ, пурте ырӑ ӗҫ тӑвасшӑн. Ырӑ ӗҫ тӑвас тӗллевпех нумай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ Геральдпа Маргарита Салдимировсем. Раҫҫей ялавӗ айӗнче чупма сумлӑ йӗлтӗрҫӗсене хатӗрленипе пӗрлех Денис ывӑлне тӗнче первенствинчен кӗмӗлпе таврӑнма пулӑшнӑ вӗсем. Пархатарлӑ тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантарма пултаракан ҫемьене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ асӑнмалӑх сехетсемпе чысларӗ. Асӑнмалӑх парне тепӗр чух этем пурнӑҫӗнче хӑйне евӗр ҫул хывать иккен. Сакӑрвунҫиччӗри Пимен Петров кашни ҫул ӑмӑртӑва иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшне ырӑпа асӑнса тухать. Хӑй вӑхӑтӗнче хӗсметре тӑнӑ салтак Карели хурӑнӗнчен ӑсталанӑ йӗлтӗре вуниккӗри шӑллӗне халалланӑ. Ҫавӑнтан вара халӗ эпӗ 12 ҫултан тытӑнтӑм ҫак лыжипе ярӑнмашкӑн. И кашни ҫул, кашни хӗл ярӑнатӑп. Лыжин уже канавки те пӗтрӗ. Ну, все равно подарок. Манӑн пичче вара килеймарӗ ҫанта Карелинчен. И ҫавӑнпа та эп ҫамрӑксене, ачасене пурне те каласшӑн. Йӗлтӗрпе ярӑнма ан манӑр. Йӗлтӗрпе ярӑнсассӑн пуҫра та тӑн пухӑнать. И вӑй та яланах сывалса пырать. Вӑрҫӑ вирҫипе вилӗме ҫӗнтернӗ ветерансен пехилне ҫӗре ӳкерменни паха. Старта тухнӑ телейлӗ ҫемьесене курнӑ ватӑсене ҫитес ҫулта тӗл пуличчен теме шанчӑк парать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Пӗрисемшӗн сӑваплӑ Валентин кунӗ, теприсемшӗн кӗнеке парнелемелли кун. Ыран тӗнчипех ҫак уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри вулавӑшсене ҫак кун парнепе килекен уйрӑмах йышлӑ. Ыран та ҫапла пуласса шанаҫҫӗ. Культура, истори, этнографи, техника, илемлӗ литература. Мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ библиотекӑна. Иртнӗ ҫул Шупашкарти вулавӑшсене пӗр пине яхӑн кӗнеке парнеленӗ. Вӗсене тӗрлӗ вулавӑшсене валеҫсе тухнӑ. Пилӗк ҫул каялла пуҫарнӑ уява вара тӗнчери пур ҫынна хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке парнелеме хавхалантарас тесе йӗркеленӗ. Иртнӗ ҫулта Пирӗн фонда Вырӑс географи обществи икҫӗре яхӑн кӗнекепе пуянлатрӗ. Парнелекенсен шутӗнче ахаль ҫынсемпе пирӗн вулакансем те. Кӑҫал та парнелекенсен шучӗ нумай пуласса шанатпӑр. Светлана Березкина ҫыравҫӑ 15 ҫул библиотекӑра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та юратнӑ вырӑна кӗнеке вулама е парнелеме хаваспах ҫӳрет. Акӑ ку хутӗнче те пушӑ алӑпа килмерӗ вӑл. Без книг как можно жить? Мӗнле пурӑнас-ха кӗнекесӗр? Мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫыравҫӑпа поэт вӗсемпе хавхаланса ҫуралнӑ. Эпир пур ӗҫе те кӗнекерен вӗренетпӗр. Унпах ҫывӑрма выртатпӑр, ирпе ыйхӑран вӑранатпӑр. Хӑш-пӗр кӗнекесене вӗҫӗмсӗр вулама пулать. Кӗнекесене уявра ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑршшӗпех йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗннине туянмасан та юрать. Чи пӗлтерӗшли – тирпейлӗ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.